Witajcie Rostomili. Ja jako bajołk spod Krapkowic chciałbym was sprosić na 15 lipnia do Katowic na Marsz Śląskie Autonomie, co by my do kupy maszerowali, a zamanifestowali. Toż biercie też swoje familie, a swoje hajmatowe fany, a widzimy się tego 15, a do kupy pójdziemy, a później se też pogołdomy, a połosprowiemy. Chowcie się i do zaś. Ze Szywołdu weleło lesna zaproszą wszystkich Ślązoków, a tych, którzy mieszkają na całkim Śląsku i mają go w zoce, co by przyjechali we lipcu do Katowic na Marsz Autonomii. 17 lipnia w Katowicach odbędzie się Marsz Autonomii. Z kolei tej przyleżytości chciałbym was wszystkich na niego ajnadować. I no raz do roka je taką możliwość, co by ukazać nasza całko siła. Siła, którą chce ino, rechtu do godki etnicznej mniejszości, a autonomię. Z kolei tej przyleżytości chciałbym was wszystkich jeszcze raz ajnadować do Katowic. Jeżeli ino macie możliwość, przyjedźcie tedy do Katowic, a ukoście nasza całko siła. Chcielibyśmy was pięknie sprosić na 15 lipnia 2023 roku na 12 w południe do Katowic na Plac Wolności, Kejsik się mianował Wilhelmsplatz. Co wtedy będzie? Wtedy będzie nasz następny Marsz Autonomii Śląska. A po jakiemu robimy ten marsz? Genau tego samego dnia przypadła 103. rocznica zmajstrowania tej autonomii. Gańba nie być. Proponujemy wam, co byście wzięli ze sobą fana górnośląsko, dolnośląsko, jako wam tam pasi. Może to być fana polsko, niemiecko, kim się czujecie. Bo to robimy my, Ślązoki, do ludzi, co czują się Ślązokami, nie czują się Ślązokami, ale popierają nasze dążenia do przywrócenia nazad naszej autonomii. Weźcie ze sobą też kamratów, kamratki, ujków, ciotki, mutrów, fatrów, braciki, siostry, kogo tam ino chcecie. Niech nos będzie mocka. Przyjdźcie jak największą liczbą. Pięknie was prosimy.